Hay ciertos parecidos que revelan un innegable parentesco. Si se fijan en la bandera independentista catalana y en la bandera cubana, hay un parecido más que razonable, y esto no es casualidad. A finales del siglo XIX, no todos los catalanes estaban de acuerdo con la independencia de Cuba. Había muchos que tenían negocios y perder Cuba era también perder ese negocio. Aunque hubo algunos catalanes como José Miró Argenter, José Oller Araga o Gabriel Prat que combatieron junto a los cubanos en la guerra contra la corona, esta no fue una regla general. La independencia de Cuba levantó muchos recelos entre los catalanes, sobre todo los encuadrados en la burguesía industrial, que perdieron sus propiedades y sus riquezas en la isla. Muchos no le perdonaron esta derrota a la monarquía, como antes tampoco le habían perdonado la abolición de la esclavitud en la isla. Y es que el tráfico de esclavos era una tarea tan catalana en Cuba que hizo popular por ese entonces una cuarteta que decía: «En el fondo del barranco canta un negro con afán, ¡ay Dios, quién pudiera ser blanco aunque fuera catalán!». En este vídeo vamos a hablar de la vinculación de Cuba y el separatismo catalán. Para muchos miles de catalanes, especialmente los pertenecientes a la burguesía industrial, de la noche a la mañana, Cuba había pasado de ser la odiada provincia separatista, traidora a España, a la que no había que conceder ni una pizca de autonomía, a modelo envidiado de autonomía e incluso modelo para conseguir la secesión. Hay que recordar que en los siglos XVIII, XIX y buena parte del XX, hasta la entrada de la Unión Europea, España fue un país muy proteccionista, probablemente mucho más que otros. Al ser industrialmente más débil, había que proteger los productos. Cataluña fue fundamentalmente una potencia textil en el imperio, y la principal potencia competidora era Inglaterra. Así que Felipe V puso aranceles para no hundir al textil, entre otros negocios. La industria textil catalana sobrevivió no solo por sus méritos, sino también porque el Estado la protegió. Felipe V ordenó que la ropa de los militares, cientos de miles de uniformes, se comprara al textil catalán. Por supuesto que el proteccionismo no era solo para la industria catalana, sino para toda la economía española. Pero el 94% del textil era catalán, y sobrevivió porque durante 300 años todos los gobiernos, Franco incluido, protegieron la industria catalana. Pero además del textil, a los cubanos no se les permitió el libre comercio con Estados Unidos, para favorecer la industria catalana, y un ejemplo de ello es la industria del café. Los que más se opusieron a la autonomía política y económica de los cubanos fueron los catalanes. Les beneficiaba la cautividad de los mercados, tanto nacional como cubano como el filipino. Ya por esos años eran comunes en Cuba los apellidos de ascendencia catalana, desde los Partagás hasta los Bacardí o los Sardá, estirpes emblemáticas de quienes habían hecho fortuna allí y establecido negocios cuya opulencia todavía tienen eco en la isla. El señor Güell es un gran ejemplo. Además, su negocio principal era el esclavismo. Tenía miles de esclavos y traficaba con ellos. Muchas de estas familias catalanas abandonaron la isla después de la guerra y regresaron a Cataluña con las alforjas llenas del dinero que habían hecho sus familias allí durante siglos. Fueron estos quienes, al regreso, impulsaron el movimiento de renovación política y cultural de finales del siglo XIX y principios del XX, que dio origen al nacionalismo catalán moderno y a fenómenos como el modernismo. En Cataluña se creó un movimiento denominado catalanismo político organizado, que era básicamente una propuesta para reformar España. Cuando Cuba cae, los primeros precursores del separatismo catalán le piden en 1901 a Sagasta la autonomía para Cataluña. El presidente les dijo: «Sois los que más os habéis opuesto a la autonomía para Cuba. Si Cuba se ha perdido, es en buena parte por el privilegio que hemos concedido a los catalanes». Pero los emigrados catalanes en la isla pusieron un acento grave al movimiento, ya que no solo era preciso que se descentralizara el poder desde Madrid, sino que Cataluña también podría y debería ser libre como lo había sido Cuba. No significa que Cuba haya sido la cuna del independentismo catalán, porque esto es un proceso de siglos,
Pero sí es cierto que a inicios del siglo XX fue desde la isla desde donde se gestaron, organizaron y financiaron muchos de los principales eventos y organizaciones que defendían esta corriente en Cataluña. Esta cubanofilia catalanista acabaría desembocando años después en la señera con el triángulo azul y la estrella. Y colocaban en los balcones de los centros y las asociaciones catalanas una señera, que es la bandera amarilla con 4 barras rojas, emblema de Cataluña, y a la misma vez ponían una estrella blanca sobre la señera como la que tenía la cubana. Fue este el primer diseño, el más primitivo, de la estrellada, conocida como estelada en catalán, la bandera insignia del separatismo que se inspiró en la cubana. La bandera de la isla, por cierto, fue creada por Narciso López utilizando los colores estadounidenses. La bandera independentista fue consagrada en la Constitución Provisional de la República Catalana, documento político de gran carga simbólica para el catalanismo. Redactada por Francisco Macià en la Asamblea Constituyente del Separatismo Catalán, celebrada precisamente en La Habana, en el año 1928, que tomó como modelo la Asamblea Independentista de Guaymaro, la primera reunión constituyente de los mambises, los cubanos que se rebelaron contra el dominio español. No por casualidad, el principal redactor de dicha constitución fue José Canangla y Fontaniles, gran patriarca del catalanismo en Cuba, donde moriría en 1965 tras haber convertido el Centro Catalán de La Habana, fundado por los españolísimos catalanes de Cuba en 1882, en una entidad difusora del separatismo y haber sido delegado de la Generalidad para América Central durante la Segunda República. La primera vez que se empleó la señera estrellada fue en un folleto en inglés, fechado en el muy simbólico 11 de septiembre de 1918, a pocas semanas de la derrota alemana. Titulado What Says Catalonia, su objetivo fue adular a Wilson y solicitar su intervención para conseguir la secesión de Cataluña mediante la revisión del Tratado de Utrecht. El folleto aparecía adornado con la bandera estadounidense y la estrellada, en una especie de sugerencia de que el caso catalán era equivalente al cubano y por lo tanto merecía el mismo tratamiento por parte de los nuevos amos del mundo. También fue Ballester el autor de un himno independentista, el cual fue recuperado hace algunos años y musicado. La traición fundamental de la oligarquía y la burguesía catalana fue su cambio de discurso. Mientras Cuba fue un negocio, se opusieron más que nadie a la autonomía de Cuba, más que el propio gobierno español. Sin embargo, cuando se pierde Cuba, los fabricantes dan el paso hacia el separatismo y se basan en el caso cubano, imitando incluso la propia bandera de la isla.